agamu di Minangkabau. Adat bersandi syarak bersandi kitabullah. Maksudnya di Minangkabau adat indak basilang jo agamu tapi bakaitan jo saling bapegangan. Adat bersandi syarak artinya kata syarak lah nan jadi patokan tapi adat lah nan menyelesaikan. Nan jadi dasar Allah jo patui basandikan kitabullah, maksudnya Al-Quran. Dima adat di Minangkabau indak menyalahi kata agamu. Tampe agamu memainkan kata. Adat besandi menjalinkan amalan, urang Minang menganggap adat jo agamu ado duo nan indak biasa dipisahkan. Ibarat tabang jodahan, sandaran jo kaba. Dari puncak Gunung Merapi, tarui menurun ke daratan, manako menyuluak meretak menjadi Minangkabau. Maksudnya, asa usu orang Minang baramulo dari puncak Gunung Merapi, dari darek nan tinggi, turun menurun mengginggiang tapian jolimba. Kasantaro daratan Minangkabau, dari josi aih nan bada di gunung, urang Minang babuek nagari jo manjarai sarato badung sana. Sesuai jo hukum alam nan dipatuhi. Labah kumpu jo jadi satu disebut Minangkabau. Menurunkan generasi jo adat jalin pagu. Adat diisi limbago dituh. Maksudnya adat tu ibarat hati, limbago ibarat rangka jo pambungkui. Limbago nan ado di Minangkabau ibarat tapian jo adat ibarat ayan. Adat bersifat melimpah, limbago diatur rapi saban tingkatan. Di Minangkabau segala aluah adat disusun rapi, limbago diatur beringkat. Saban urang punya pado-pado tanggung jawab dari dunsana mama penghulu sampai ke penghulu nagari, sarato melalui musyawarah bersama-sama. Kemenakan barajo ke mama barajo ke penghulu barajo kamu pakai barajo kanan bana.